Leimakhong Army Headquarter the Gimangkiba Laishram Kamalbabu gi Langla Langjil Amatta Khangbangamdri Miyoi asi mafam khanghandabagi matangda Hayeng Khwairamban Ima Kaithelda JSC yauna lup kayagi mifam phamduna makhataba Khongjang Laothokadouri Hiramasida Paudamama Dan Army Headquarter gi mafam khangdana mangkraba Laishram Kamalbabu ngasi chung mafam khangdana leiri Miyoi asi mafam asida mangkhre haibagi chapchaba report leirbasu mafam sida leiriba Indian Army gi maikai dagi mahak kadaida dadrak mato karamna mangkhiba natraga hongji phaw kadaida leiri haibagi chapchaba status report chi ngasi phaw puthokpa ngamdri hiramsigi matangda ngasi maksu mafam asimakta da mafam sigi miyam aduga tongan tongan Manipur gi CSO sing ima maira paibi da singba tongan ba Miyoi chingna mafam asida wakari mifam chathara kanda haibi Miyoi si puthokadabani haibagi mifam phaw pangthoklaba matungda ngasi nungthilsi Miyoi JC ga loina Miyoi taruk tarek lom adumba Army Headquarter sangduna makhogi authority ga unaba matamda mak thiri maki langlang ji puthona khonari haibo wahi sinatna chapchaba huji phawgi oina jamna thajaba mak phangani haiba maki dumba wafam amda phongdoktuna leiri hujiki haiba mangi ba mi se akoigi kutta sinabase noi minute kyani changga thi agano sinaba ngamdoino minute kyani gi manungda noi thiba ngamdoino na hangmane adu hangbasi moi haije akoi nutudi akoi fix obo ngamoi sini moi haije akoigi saite di tawba yaba tawri iba yaba thiri kangpobigi asomgi kano dasu moigi SP yauna adigi mayam police post awdana combine tawraga moi thiri hai moi haise adu yamna ngakli badi army gi hek sumang makta dagi misam Miyoi am mangli basi mataw karamna mangli bano mak hoji pawo thiba phangdel leiri basi mataw karamna leiri bano haibagi wahang asi miyamna hangduna lakpani hiram asida Manipur lenga ngsu India lenga na akhanna ba miyeng changduna mak thiduna phangna bo honari haibo wahi natna India lenga ngsu Manipur lenga na chaba tabok lokhatpagi mami su tadri phangmang makini thajabra mokhoigi insurance sida kari apemba pendaba le penbadi akoi pendre habadi kaigino haiba tamda thiriba tasengna habda police officer olgero ama olgero asomda leiriba poche akoina thajaba da krawani Hayeng Pung tara tabu matamda Khwairamban Ima Kaithelda JSC gi mute ching lalkanda Manipur miyangbi oiba mifam phamlakanda kari warep laurkanda sumlaba mangkhreba Miyoi asi phangnaba thorong lakhokdage haibagi chapchaba Khongjang ma Laothokadouri Hayeng si bazagi mayol oiriba Ima Kaithel asida aikhoi JSC singsu laksage aduga pung tara asida aikhoi punminna si aduga mafam asida aikhoi punminna raga kaidosige haibadu aikhoi sangsin minasi Thokliba conflict asina maram oiraga hena sumlaba Miyoi sing asi security zone da phawba mangsilakpan maram murkanda misam miyam gi punchi asi secure roktebagi phemamamda laktaba nate karigumba hariba phebam asida thiri natragana phangnaba honari haiba wahi achi gaktana apenbo oirgadi hena sumlaba Manipur thokliba irang si makhatana Miyoi kyagi miyam gi punchironda hena akaiba lakpana maram murkanda irang hena chokthortuna Manipur da tangdu laita da phebam mama oiraglo hainingai leite maramduna Manipur lenga su India lenga na hiram asida akhan Miyeng changbagi tangai phatableri hojiki oinadi camera person El Kabiga loina na pawdam jariba RC Mangangsa Impact News Leimakhong